Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha begulai baru kitai menyadi au ba tusun ke 17 ensera sada Panggau Libau tu kujung ke agi. Em, ukai nyawa ra bukai pama munyi nya. Mua RTC nya. Em, nyawa dinga mua enda da peda nadai ngawa ne menyadi ila meh kita meda aku enti aku datai ba menua kita anang ai ngemai aku begempuru. Oh kitu RTC dinya wai au aku menya pia ku jaku. Ti aku datai ba menua kita. Huh. Kedeka aku nya menyadi au. Ti kita bisi utai nyelai-nyelai ba menua kita anang enda madahka aku, aku datai. Haa nya iya ngam amat. Huh. Aram kita ninga tusun ke 17. Ba tusun ke 16, aku ngeleka kita bentang tudah Uncha, Unching enggau Junau ke belalai ngali kediri empu belindung ari sepiak kayu ketumbang. Laban enda jauh ari endur nya bisi bala munsuh menyadi enam iku. Sida munsuh tadi gaga ketegal amba panjuk sida nyintak bulih babi siku ke mua ari ili. Nyadi sida tiga tu enda berasai datai bantang paya mimit ke bisi panjuk siti da agi bulih mega babi. Nya tubuh dua iku nya tadi lalu mansang kia. Nya meh. Tubuh dua iku nya tadi ke benung bebuka ke babi. Lama seduai menyadi mitau-itau kediri empu enda tetangkap ke babi siku nya. Amat pama ke babi siku nya. Tang sida tiga enda meda enda ulih malik laban sida tiga ngali kediri empu. Nya meh tubuh dua iku nyu tachuh ka betangkap ke babi ke ulih panjuk tadi lalu ngangau ngangau ke bala kaban ke muar ili. Engal. Pia ku jaku. Tu engal. Babi tu ah nan tu alah tangkap kami duai. Bulih tu ditu, pia ku ngangau pangan diri. Nya meh menyadi tenda disangka nadai disadang. Sepi ada beribut da utai nyedia. Semudah dua iku ke ngangau ke munyi nya. No. Nya meh tudah uncha unching enggau junau ngasai ke menua nya. Tu nya asai ke berenyang tanah ne menyadi. Lebuh dua iku ke bekangau ke munyi nya. Apu. Nya menda berasai. Utai ke asai nya tadi tenyu asai ke baka kilat nyepar mangka ke menua nya menyadi. No. Utai ke beribut nya tadi ke disepi sida iya ke bentang nya. Huh. Nyu beteruyat labuh. Utai. Apu. Enda patut bangat tujah orang tubuh empat iku ngulu sida dua iku nya ngemendar nya, pia ku jaku. Ukai deh menyadi. Nya melebuh deh sepengudah jaku dua iku ke bekangau munyi nya. Dinga deh semina nyeradak aja dua iku nya menyadi. Tak ada tepelanting pala dua iku nya kenu ku jerita. Baka kertikau ka. Pelanting nyuka kena sida tiga ke gali sepiak pun kayu ketumbang. Puh enda nemu ku agi. Darah mega bekenya ada ensambur. Bisi merechik ngagai sida tiga gali ba tisi kayu ketumbang dua belalai. Nya menyut kenyit tudah junau. Meda pala dua igi nya kenyu bebelat ngelawa sida tiga. Hah dah. Apo. Nama utai tu? Aga da dipala munsuh nya dua igi nya. Tepelanting ngagai ketiga ketiga kitu. Pia deka jaku, ih belalai anang tu menua munsuh kitai enda nemu. Engka munsuh bukai bisi kayau anak ngereja ke sida iya. Kita tiga anang enda belalai. Pama menua tu da nyeberenyang tanah. Tentu orang tu mayuh penemu. Pia ku tudah uncha. Enda ngasuh dua-dua iku nya pansut. Akai deh menyadi nama enda mutai nya. Tanah ke berenyang ke resepi sida tiga tu tadi. Lama enda ngetu. Nya meh tubuh empat ke mua ari ili. Mega dedinga sida iya apu nyu manjung tubuh empat nyu madah ke munsuh. Munsuh pia ku jaku ngadang kitai. Nya meh dedinga mega menyadi bala sida tubuh empat nya ke bejamah ke munsuh dia. Nya meh tudah Unching. Iya minta pemendar ari aka iya Uncha. Ka berati ke utai ke nyadi. Aka. Aku ka berati ke utai ke nyadi aka. Ni alah kita tiga tegali ditu enda meda utai. Ih nadai utai ke nyadi ke enda nyadi. Bebunuh orang nya dia. Enda ninga deh. Nya bedinga mega menyadi reding pantap sida ke benung belaban. Enda temu mayuh nya orang ke datai nyaut nyatup tubuh empat ke bedau ditajar pala. Pala dua igi enda udah tepelanting ngagai sida tiga nya tadi. Nya meh tudah Unching nyelingka pala nama nya ti ngangkatka pala diri empu ari batang ke endur ngali kediri nya. Nya meh iya meda utai ke nyup kena nya bekenaya tubuh dipeda iya. Tang meh iya enda nemu enda ulih nentuka semua utai nya sapa orang nya laban kelindung mimit neh. Ga orang nya mengkebut peda laju amat. Tu nya meh tubuh empat dipeda iya menyadi. Nyu bepusin nyu beputar sida empat nya bepegai ke duku diri empu mega. Laban berati ke utai ke nyu bekenaya bentang nya nyu baka kilat penyampat penyikar utai nya. Apu tusah amat. Nya meh tudah unching lalu ngeleput kepala diri empu baru. Aaa aka. Enda nemu nama utai ke nyerang bala munsuh nya. Tang bekenaya dipeda ka. Iya berapa penyampau dipeda diri enda temu penyampau. Enggai nyadi dipeda lindung. Ika pa kiruh. Iya anang munyi nya ka. Enggai ke kitai ke lagi dipantap orang nya. Kering nya pelaba aku. Sepi di tanah tadi berenyang nyu beribut. Tau ukai orang menua sengapa ke empu penemu baka tau ukai orang sengapa. Kitai tiga enda kala datai ba menua ke nyu berenyang deka ke orang ke datai nyerang numbang. Tentu orang ngayau anak nya tadi ukai orang sengapa. Pia ku Terau Enching. Ninga nya munyi nya sigi enda bemunyi sida tiga enda mansut kediri. Dia da orang ke tubuh empat nya menyadi ke nyatup orang ke datai enda peiga iga. Kering amat orang ke datai nya ke ngelaban tubuh empat. Nya alai ke tubuh empat nya tadi ke bedau kelalu ah nya tadi. Nyu bepusin kiba, pusin kanan, nyu palai menua nya dia, endur sida begiga ke orang ke mantap dua iku nya. Iya meh maya sida ka ngetu ngiga. Tubuh bekenaya nya mega dipeda sida iya ga. Nya meh sida tubuh empat ngansak ke tubuh nya tadi peda lenyau ga tubuh nya nadai dipeda agi. Apu, pia da ku jaku. Huh. Nyu bebendar tubuh empat nya. Meda baka nya menyadi pengelama sida tiga kena engkebut. Gali ba batang ke melintang. Nya meh tudah junau tenda liat ati. Ah enda ulih beketu ka. Kitai bujang berani ni tau belalai beketu. Tetu keterubah aku debai seduai dita belalai nyu baka anak mit. Amat ga ku jaku Junau. Nya kayu tu kechit kitai tiga. Puchuk kayu kitai tiga meda ari puchuk kayu. Ninga jaku Junau ke baka nya, nya meh menyadi tadam kechit tudah uncha enggau enching betangkan ke tudah Junau ngagai dan kayu siti. Amat tu nyuna nemu ku agi. Ati sida tiga amat nyuka ketap ati. Ka nemu sapa orang ke bela empat ke tubuh empat nyin. Nya alai depalik sida tiga menyadi ari atas puchuk kayu nya enda entu dipeda gamal. Tang tubuh dua iku chukup besai dipeda seduai da baruh nyin. Tak benung ka ngereja ke tubuh empat iku. Iya meh tubuh empat nya ka mantap seduai dua nya seduai dua mega mekechit dipeda menyadi sikar amat. Nya meh bisi keruang da baruh dia. Huh. Mengkechit siku ke baruh da peda da ngagai keruang nya meh telampat kedua iku nyin ga. Bumai iya akih amat kedua iku nya bala munsuh nya ka ngelaban siku. Dua iku agi ka napat ke siku da agi. Nya ke da peda ari atas puchuk kayu nya. Mua enda da peda. Laban nya nutuk ari atas. Nyadi tudah junau semalau lemai enda entu nyamai asai berati ke tubuh nya. Aka enda nyamai ati ku meda tubuh nya aka. Lama sida empat sida tiga merati ke reta puchuk kayu. Ih nama dina nyamai ati deh pia ku tudah uncha. Uji perati di mana-mana ka. Sebaka tubuh dua iku nya. Munsuh aku ukai munsuh anak nemu. Pia deh ku dalam ati nya tadi deh menyadi. Huh. Nya meh sida tubuh tiga ke berati ke ari atas tadi dah meda orang ke baruh. Bebendar. Tubuh dua iku ka mantap siku ke mua ari ili agi. Siku ke mua ari ili endang enda andai ngena senyata diri empu enda mansut ke duku. Semina siku ke mua ari ulu bisi dipeda mega ilang ilang. Iya ke mua ari ili nya mekechit kiba mekechit kanan ka dipantap tubuh dua tang enda alah. Perejuk tubuh ke mua ari ili mega baka nya, perejuk tubuh ke menua mua ari ulu mega baka nya. Tiap kali munsuh ka mantap, seduai segi enda mantap. Nya meh dalam runding tudah uncha munyi tu. Pelaba aku ke najar pala munsuh dua iku nya tadi nyin ke mega ilang nyin. Laban ke mua ari ili nya enda megai utai. Enda dep peda gamal. Apo nah. Ga sikar amat da peda. Pia ku jaku. Nya meh tudah Junau. Iya berati ka ama ama amat. Aka enti enda salah peda aku singkang gaya tubuh nya. Tebakai kad emparan. Palik di mana-mana ka. Enda patut aku salah. Tubuh anak aku nya. Pia ku tudah Junau. Eh anang macam-macam deh adi. Dini emparan ditu nadai ditu emparan din da baruh ai din. Enggau raja naga tasik. Eh. Uhh. Peda aja ka peda. Nya meh tudah unching amat ke jaku tudah uncha. Sebaka tubuh dua iku nya dini ka nyadi kumbai di emparan. Dini di emparan dua iku. Emparan nya bos bayan siku aja. Nyin deh, siku nyin deh. Nama nya sama. Pia ku jaku empai meda gamal nya menyadi meda ari atas laban banchak ari puchuk kayu endang segi tubuh ke dipeda de keruang de baruh din. Huh, buk. Tang Junau tu tadi iya ngasai ke diri empu nemu. Iya meda anak iya ke mekechit-mekechit baka nya. Ha, pia ko dalam ati iya. Nang ta Junau ukai emparan menya ku ati iya, nadai orang bukai. Nya media de tudah Junau enda puas ati iya menyadi. Aka, aku nurun ke baruh. Dalam ati ku din anak aku nya emparan. Iya anang baka nya anak ku ai. Tu menua munsuh dini emparan kala kitu. Anang macam-macam enggai ke pedis. Kitai tiga enda ulih datai ba menua ayur. Menua ka ayur. Tu danji kitai tiga tu enda tau ngachau pengawa orang. Nya pengawa sida iya ndai ku sida iya la ka. Huh. Mayuh ulah ne menyadi. Ooh. Nyu tepuntan ati Junau menyadi. Ninga tudah uncha ke nagang iya tu tadi ngasuh iya iya ka merejuk ke baruh kin. Ka nentu ke nya emparan nya Burus Bayan tauka ukai. Sepiak ati iya ngumbai nya emparan nya Burus Bayan. Sepiak ati mega iya pechaya ke jaku dua iku nya menyadi laban nya dua iku orang ke betubuh sebaka. Aaa nya dia ga ngachau aman. Em nya alai meda nya baka nya dia da sida tiga lalu bejaku baru baum. Kitai tiga anang. Engkebut di puchuk kayu tu aja. Kitai tiga meda nama utai ke nyadi. Nya meda perati ke sida tiga. Sida ke benung belaban nya tadi. Siku ke nguna ilang ke mua ari ulu nya. Ka ditachah kedua iku nya menyadi semampai enda mantap. Nya meh sida tiga di puchuk kayu geram amat berati ke nya iya lapa meh enda mumpung. Ti amat ka munuh. Pia da ku jaku. Depeda iya ke megai ilang nyelada ada lalu nyarung ke baru megai ilang nya. Ba nama nya nyarung ke ilang ne pia ku jaku lapa enda da pantap. Lebuh ke nyebut munyi nya, nya meh meda siku ke ari ulu nya nyadi tanang kep dua iku nya. Tar chekak iya mega menyadi. Chekak dua iku nya dirit ke parung ke baruh kin. Nyuna nemu ku agi ku gamal utai nya dia. Kemua ari ili mega baka nya. Retangkap pangka, retangkap pangka endang tas baka amat amat chara belaban. Endang tak emparan nyabur sebayan nya dipeda. Ni nadai benyawa dua iku nya dipangka ke kemua ari ili. Amat nyu tama tanah tubuh munsuh dua iku. Degasak ke tudah ke disebut emparan nyabur sebayan. Tang ke mua rulu nya pen emparan nyabur sebayan menya pia ku dalam ati. Tusah menyadi. Huh. Nya alai semua udah dua iku nya ke peda ngirit ke mua ari ulu tadi ngirit tubuh dua iku nya ke chekak kili kin kena nemu ku agi amat nya baka kendas utai dia. Opo nyunda penyawa dua iku nya degasak ke. Siku nya kering amat. Nya baru dipeda. Nyudah dudah ke seduai iya. Sida tiga ke atas engketut nya tadi nadai memunyi. Sepengudah dua iku nya ke ngelaban tubuh nya tadi, ukai entu tak batang ngelaban dua iku nya menyadi tak kichit kiba kichit kanan. Orang nya mantap duai enda mantap. Nyu baka kena sahis lemai. Rindu ga sida tiga ari atas nya nyadi nyu meda baka ke meda orang kumpu ti baru adit. Nya nya baru lelaki dua iku ke sebaka nya tadi peda ada duduk nunga babi nya tadi. Nya alai babi ke mua ari ulu endang enda dulih. Tang meh. Lebuh ka seduai dua nya ke dipeda ari atas pun kayu nya tadi. Nya meh. Tudah lelaki siku ke dipeda nya tadi nya menda nyangka da menyadi. Baka nyium-nyium berati ke bekau kaki nya dia. Nya meh tudah uncha nemu ati. Orang tu tadi ulih nyium bau kaki sida tiga. Dipeda mega siku nya lalu merejuk ngagai sepiak kayu ke mua ari ulu ke rebah ke endur sida uncha unching gali tadi. Apu pia ku tudah uncha udah temu orang kitai tiga. Kering orang nya bepenemu pia ku jaku. Nya metenda mukai-mukai kenu ku jerita menyadi. Dia da uncha. Iya lalu berunding. Nya mai kitai tiga mengkechit ke baruh. Enti nya munsuh, tachah ke aja. Tang ti nya ukai munsuh ngambi kitai nemu. Udah temu orang kitai tiga tu bisi ditu. Pia deh ku jaku. Nya meh menyadi. Ninga penemu uncha ke munyi nya. Nya meh tudah Junau. Enggau Enching mega lalu setuju ke penemu uncha. Sida tiga telalu mengkechit baruh kin ke menyadi ngelawa tubuh dua iku ke benung bediri ba panjuk ke ari atas. No. Akai ai, abis ga tu menyadi aaa datai muzik kitai. Nganti kitai nyambung. Nya iya enti nya amat emparan. Reti nya tadi sida udah betemu ba menua nya. Tak ti ukai emparan sapa enda menya. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.